Masang katin a, khatvei a kipa thu sei ding chu ahipoi. Sonneo in video ahin viral sah, evangelist nu khut a kon a sum asat lhai tia video hung viral chu imu soh kei diu ahin a. Hiche nu chun ama hi ahin, ama hin amu mu a chu ahilou dan ahet cheh jeh a chu apohnat behseh jeh a chu asei chen nom in a, hiche a chu ama phat chomcha ana piu hite o. Ka kipah e, chulai mun a thuchen sei thei dinga Pathen in damna phat pha eipeh jeh in, amasan Pathen ka thangvah in kahi. Ka pona in thil dihlou kibol ho ka ven kahi le. Ka hetna in ka imu thei pon, ka loipa jong alungthim ana in. Hitabang thil aphalou video itoh, itah sang uva hin. Apha pha adih dih kibol ho kitahdoh le inampi u hi sotna khang ding ahitan. Sunday nia chu ka chanu damlou ahin. Chuni seh chu ahipon, akum a hung damlou a. Alhacha tenin ahin boipi uva. Hichan a ka kipuihoi jing u ahin. Eingailut behseh jeh uva. Naocha a dinga glucose na khai thei u jongle. Ipi ham khat nehsah thei jongle tia sum eipen, keiman maicham a lhan ding jong kanei lou ahin, keima hina ahi. Dihlou tah a, alhacha nun kei khut a sum asa lhahpeh ati chu. Adih mo val val in ka pona behseh le. Hiche hilchen dinga chu kahung din ahi. YouTube a, Facebook a, nahung lhadoh ho. Evan Sonneo le a team ho ti tang. Koi pen hijong kipoi, ken phone hi vang ka thai thei lou, hin khoi jong ka khoi thei be lou hin. Ahinla, ka veng hovin ahung mudoh tan, ahin sei le ka lungthim ana mama in. I chanu damlou gima kiumpi. I jan imu lou, i gim lai, i lungthim nat lai tah a. Aboi phat a lhachanu koma kahin pui le. I maicham ding cha jong kinei jou lou. Aman eingailut, Pathen jal a ngailut behseh jeh a chu. Ngailut thilpeh eibol chu, chuchu ahilou lang tah a ahin koi pau chu. Sudih inge ti chu ka kigel lhahna ahin. Ka nao jong damlou kahin dalhah ahin. Tuni a phat mang ding pan, aphat mantam tah eilosah jal in jong kipa thu kasei kit in. Tuni a hung khom mipite ho jouse hin, phone na vet teng le apha ahilou le, online a hung ve ho hijongle, hoitah a kholchil a, kholthu a, atah pa hi, adih pa hi, imudoh phat le, Facebook ho hilou le, YouTube ho a jong koi leu hen ti chu kadeisah jeh a chu. Tuni a hi lhinglou lhasam pen jongleng, chulai mun a aneo pen hijongleng, mun theng a ding dinga jong kakilom lou ahi, ahijongle, thujou pa chu kaseidoh lou, keima kahi jeh a chu, atohnu, kachanu, hunpuinu chu kei kahi jeh a chu, keima tah in kasei lou le, koimachan natahsan kit lou diu ahi jeh a chu, keima tah in suhchenna, seichenna kahin nei ahin, tunung tuban le, hitabanga hi ibol kit lou diuvin katem nom in. Alhacha tenin hibanga thilpha abolna ho hi, ase tahdoh tabang uva hi, apha abolna jouseu hi tahdoh leu hen iti namu khantou da diu hitam na. Ahi jeh a chu phone a YouTube ma kisalel ho, ipi ham, a virus ati uvam. Hi, thethang le ho hi. Ibol nom u jongle, evangelist teni, alhacha tenin Pathen thu a kona ngailutna, thilpha abol ho hi, so hitin bol ute ti chu tuni a keima amol pen in jong tepna kahin nei in ahi. Tunung tuban le vang, hitabang thilpha lou hi iso kit lou dingun katem nom in. Tua jong hi nahetchen nom uva ahi jong, keini hung kidot thei, ka phone number jong kapeh thei ahi, chulai mun a jong kadalhah thei ahi. Ahilou dan dan chu kapohnat val jeh a jan jong ka imut theilou ahitai, thil dihlou bol kiti hi lung atong kha in. Aphacha cha chu koi leu hen, hichea kachanu kahin pui a, eitaopeh na ma bana, eikithopina eipeh pa chu koi lang viral sah leu chun iti kipa um hitam na. Chuchu hilouvin tua ei viral sah nau chu ipi hitam, alhacha nun ataopeh in, ada sasa sum akailhah peh ti chu dihlou mong mong ahi, amu jousen jong, gal a ave jousen jong ana hechen u lang, natahsan lou diu, kisemthu ahi chi hi. Adem nom hon abol u ahi ti hi kamu chen in ken jong. Chi hi adem hon jong hoitah a na ngai uvin lang. Tunia keima tah katon kum, akum kum ang chi tai, chilai muna hi. Tahsa lhagao kadam nau hi keiho imin ipi ti sei jongle. Tahsa lhagao Pathen kamu chetna mun le kadamna mun ahi jeh. Min ipi sei jongle. Lhapong katin, ka Pakai nungjui dinga kahinkhoa kakikhel ahin. Tunung tuma le ahilou dan ho, kapohnat val jeh a chu, chea hiding tah hilou jongleng. Achen kasei nom jeh a chu phat kahin mat ahin, chujeh a chu kaphat manna sunga hi. Kapohnat behseh jeh a, seilou, sei dinga kilom, kaseidoh kha lom jongle nei ngaidam uvin lang. Ahinla tunung tuma ban le, hichea thil phalou kibol ho hi ngah uva adem hon jong, aphacha cha hi phone a record bol utin. Natahsan lou le keima neihung dong lang, phone number pe ngai jongle pe ing katin. Neihung dong chen lang, ken hilchen ing kati. Tunia hilchenna kanei jong natahsan lou jongle, kama kasatah neidoh nom jongle, kangah jing e ti chu kahin seidoh nom lang. Kasei khel le kingaidam ute chan chu suhdihna phat kaman le chan chu.